این برنامه توسط مؤسسه سمی تپه تهیه شده است و ایشان مسئول موارد ذکر شده در برنامه خود می باشند. مؤسسه سمی تپه مسئول مفاد ذکر شده در برنامه هایی که از مؤسسه های دیگر تهیه شده نمی باشند. دکتر سمی تپه نویسنده و واعظ کنفرانس‌های بین‌المللی مسیحی. عیسی مسیح دعا کرد و وقتی خود عیسی مسیح دعا کرد، اونها هم که دور برش بودن تحت تاثیر قرار گرفتن. تا به حال درباره اون افرادی که عیسی مسیح به عنوان رسولانش انتخاب کرد فکر کردین؟ اگه من قرار بود 12 نفر انتخاب بکنم، من این 12 نفر انتخاب نمی‌کردم که خدا انتخاب کرد. زیربنای کل مسیحیت رو دوش این 12 نفر بس باشه. Well, it would all be over. اگه این 12 نفر شکست می‌خوردن، همه از بین می‌رفت. So he chose 12 men. پس 12 نفر انتخاب کرد. And who were they? و این کیا بودن این افراد؟ One was a coward. یه نفرشون ترسو بود. Who would deny him 3 times. که آخر سر اونو 3 بار انکار کرد. One was a doubter. یکیشون همش در شک بود. Who would say, "Let me have proof. I want to see your hands. I want to see your feet." میگه من بس دستتو ببینم، بس سوراخ‌های دستتو ببینم. None were great orators or speakers. هیچ کدومشون سخنگوان خیلی خوبی نبودن. None were intellectuals. هیچ کدومشون از متفکرین زمان خودشون نبودن. None were powerful political leaders. هیچ کدومشون از سیاستمداران قدرتمند زمان خودشون نبودن. None were wealthy men or women. هیچ کدومشون از آدم‌های ثروتمند زمان خودشون نبودن. They were poor fishermen. ماهیگیران فقیر بودن. Despised tax collectors. مالیات جمع‌کن‌هایی بودن که ازشون مردم نفرت داشتن. Common ordinary people. آدم‌های عادی و معمولی. But do you know what the Bible says about them? ولی میدونی انجیل خدا دربارشون چی میگه؟ That they turn the world upside down for the glory of God. که اونها دنیا رو برای خداوند تکون دادن. Why? چرا؟ They saw Jesus. به خاطر اینکه عیسی مسیح دیدن Drinking from the fountain. که از رودخانه حیات داره And می‌نوشه. they said, "We know what we need to do." اونا گفتن ما هم میدونیم که باید چیکار بکنیم. ما هم از این رودخانه حیات بخوریم. هر جایی که رفتن people would say, thirsty souls would say, "Where's the fountain you've been drinking from?" از سوال میکنن، گفتن اون آبخانه، اون رودخانه حیاتی که شما دارین ازش مینوشی کجا هستش؟ You see, when we drink from the fountain, وقتی که ما از این رودخانه آب مینوشیم، oh, the grace of God. فیض خداوند، Oh, the love of God. محبت خداوند، Oh, the beauty of God. زیبایی خداوند، Oh, the liberty that comes from drinking from the fountain. اون آزادی که از نوشیدن آب حیات خداوند به دست ما میرسه. People will look at you and they will say, مردم به شما نگاه خواهند کرد و خواهند گفت I don't know what you've been drinking of. داری از چی مینوشی؟ چه چیزی داری مینوشی؟ But I want to drink. ولی منم میخوام از اون بنوشم. Isn't that what happened on the day of Pentecost? آیا اون در روز پنتکوست این به این شکل نبود؟ They looked at these men and they saw God at work in their lives. مردم ناظر این رسولان بودن، پیروان بودن که از اتاق بالا اومده بودن و دیدن که گفتن که این چه اتفاقی است که برای شما افتاده، ما هم از این میخوایم. And they said, "What have you been drinking?" چه چیزی شما خوردید؟ چه شرابی شما نوشیدید؟ They said, "We've been drinking from the living waters." ما از شراب آب حیات نوشیدیم. And all the people wanted to drink and thousands were converted to Christ. و هزاران نفر ایمان آوردن اون روز. Oh, thirsty hearts when they see you drink from the fountain will want what you've been drinking from. قلب‌های تشنه همیشه آن چیزی که شما دارین ازش می‌نوشید، اونها هم تشنه اون میشن. That's why it's so important that you be a person of prayer. خیلی مهمه که شما مردم و زنان دعا بشید. That is a thirsty soul every day. You go to the waters and you say, "Oh, as the deer pants for the water, so my soul longs after you, oh God." انسانی که میگه همونجوری که اون آهو برای نهرهای آب خداوند تشنه هستش، منم میخوام برای تو تشنه باشم پدر. And the people around you will be affected. و انسان‌هایی که دور و بر شما هستن تحت شعاع قرار میگیرن. Now, who are the people around you? آدمایی که دور و بر شما هستن کیا هستن؟ Let me just give you one group. یک گروه رو فقط برای شما شرح میدم. And that is your family. خانواده شما هستن. I believe that there are family members that you have that will be effective when they see the change in your life. من مطمئن هستم که اعضای خانواده های شما وقتی
وقتی تغییر و تحول در شما ببینن اونها هم عوض میشن. When they see you drinking from the waters, their lives will be changed. وقتی که ببینن شما از آب حیات دارید می‌نوشید زندگی اونا هم تغییر پیدا میکنه. You remember I told you about the process that God has brought me on, the journey that God has brought me on in this great renewing experience. اگه یادتون هستش من درباره اون سفری که خداوند، اون سفری که از نظر روحانی برام اتفاق افتاده بود در عرض چند سال پیش باهاتون صحبت کردم. I told you about the man who said that he had evidence that he was my brother. درباره اون مرد که اعلام کردش که شواهد داره که برادر من هستش صحبت کردم. And so I had to find out whether he was my brother or not. بس دنبال این میرفتن که ببینم آیا واقعا حرفی که میزنه صحیحه یا نه. And we submitted to DNA testing. پس هم من و هم اون خودمونو تست آزمایش دی ان ای کردیم. And this man was not my brother. و متوجه شدیم که این مرد که از پرتغال تلفن کرده بود برادر من نبود. But one of the things that he said to me that was very confusing. ولی یکی از چیزایی که درباره من به من گفته بود که منو خیلی گیج کرده بود. He said we come from the same Native American Indian tribal background. این بودش که به من گفته بودش که هم من و هم اون از یک نژاد سرخپوستان به خصوصی از آمریکا اومدیم. And I said, sir, obviously you have never seen me. گفت ای آقا شما حتما منو تا به حال ندیدید. I'm not a Native American Indian. من یک اپسیلون سرخپوستیتون وجود نداره. And he said, you don't know? گفت تو نمیدونی؟ I said, no what? چی نمیدونم؟ He said, your cousins, your aunts, they're all members of the Nansemond Indian tribe. گفت تمام اقوام از یه طرف جزو قبیله ننسمونیان سرخپوستا هستن در And I آمریکا. said, I've never heard of that tribe. I don't know what you're talking من اصلا about. چنین چیزی درباره این نژاد سرخپوستا نمیشناسم. He said, well, yes, they're members of that Indian tribe. گفت نه جزو اون نژاد سرخپوستان به نام ننسمونیا هستن. And so I contacted my cousins, پس من شروع کردم با اقوام دورم تماس پیدا and کردن it was true. و متوجه شدم که بله اونا از این اقوام سرخپوستا هستن. You see, my grandmother came from this Indian tribe, and we're descendants of this Indian tribe. متوجه شدم که مادر بزرگ من از این قبیله سرخپوستا آمده بودش. And I was shocked because I had no idea of any of this. من کاملا شوکه شده بودم چون هیچ نوع ایده‌ای نداشتم که نژاد من یه مقدارش از But سرخپوستاست. there was something I discovered that was very wonderful. ولی یه چیزی رو من کشف کردم که خیلی جالب بود Something that are not in a lot of history books, که نه در کتاب‌های تاریخی هم نوشته نشده but some of the greatest preachers of the gospel of Jesus Christ were these Indians. که یکی از بعضی از مشهورترین و مهمترین مبشرین کلام خداوند در آمریکا از همین قبیله آمده And بودن. as I began to study to find out who are these people who are my people. بعد شروع کردم که ببینم یکم پژوهش کنم که اینا کیا هستن، اینا از کجا آمدن. There was a man who came from England to America یه مردی بود که از انگلستان چند صد سال پیش به آمریکا in آمده the بود 1600s before America was founded. در قرن 16 و 17 میلادی. And there was great tension between the Native American Indians and the English, and they fought one another. و بین انگلیسیایی که اومده بودن مهاجرت کرده بودن و سرخپوستانی که در آمریکا بودن دائما در حال نبرد و جنگ بودن. But there was one man who came, ولی یه مردی بود که اومد and he saw the Indians differently. و اون سرخپوستا رو با یه دید دیگه ای نگاه میکرد. He loved them. به اونها محبت He ورزید. saw them as God's people, God's creation. اونها رو به عنوان فرزندان خداوند، به عنوان اونایی که مثل بچه‌های دیگه خداوند So he دیدش. left his English family and friends, تمام دوستان انگلیسی خودش رو ول کرد و رها and he کرد went and lived with the Indians. و شروع کرد با سرخپوستان زندگی And he کردن shared the love of Jesus Christ with them. و محبت مسیح رو با این قبیله در میون گذاشت And one half of this tribe became Christian. و نصفی از این قبیله مسیحی شدن. The other half of the tribe died in the middle of wars and sickness. و نصف دیگه قبیله یا مردن یا به خاطر مریضی یا جنگ مردن. But this half of the tribe lived, ولی این نصف قبیله زنده and موندن they lived in peace. و در صلح زندگی کردن. And you find that out of this tribe then comes great preachers of the gospel of Jesus Christ. پس می‌بینیم که از این قبیله‌ای که ایمان آوردن مبشرین خیلی عالی رتبه‌ای در تاریخ آمریکا میان And the بیرون. United States is divided by the Mississippi River. The east side is the eastern United States and the west side is the western. و آمریکا رو اگه بخواید از وسط نصف کنید یه رودخانه به نام میسیسیپی هستش که غرب و شرقش رو تقریبا از هم دیگه جدا میکنه. And the first preachers of the gospel west of the Mississippi were my grandparents. و اولین مبشرین معروف آمریکایی
برای غرب میسیسیپی در واقع اجداد سمی تیپت هستند. Now, the reason this was shocking to me دلیلی که این برای من شوکه کننده بود is because when I became a Christian, وقتی که من مسیحی شدم my parents put me out of my home. پدر مادر من از خونم اخراج کردن وقتی من مسیحی شدم. My mother said to me, مادرم بهم گفت if you're going to preach about Jesus and live for Jesus, you cannot live in this home. اگه میخوای برای مسیح بشارت بدی، میخوای برای مسیح زندگی کنی، تو خونه من نمیتونی زندگی کنی. And in the United States during those days, در آمریکا در اون زمان there was what was called the free speech movement. یه حرکتی بود به نام صحبت آزاد. And at university campuses, و در واقع دانشکده ها they had these little black boxes. یه در واقع جعبه های سیاه رنگ داشتن. And so if someone stood on that box, he could say anything he wanted to say, no matter how revolutionary it was. و هر کسی که می‌خواست رو اون جعبه سیاه بیسته میتونست بیسته و هر چی که دلش می‌خواست میتونست بگه. But once he got off the box, he could not continue. ولی اگه از روی جعبه بلند شه بیاد کنار هیچی نمیتونست بگه. And so students at the university campuses would go stand on these boxes and say all sorts of things. پس بعد دانشجوهایی که دانشکده بودن میرفتن اون جعبه سیاه وامیستادن شروع می‌کردن صحبت But کردن. a lot of them were silly things and no one was listening. بیشتر مواقع یه چیزای الکی چرت و پرت میگفتن به مردم. But three friends of mine and ولی myself سه تا از دوستان من و خود من decided to go there to the box. گفتیم خب ما میریم رو باکس ها میستیم. And we would rotate. One of us would stand and tell about Jesus. یه نفر میاد شروع میکنه درباره مسیح صحبت میکنه. And when he would get off the box, the next one would stand and tell یکی که about خسته Jesus. میشه دیگری میاد شروع میکنه درباره مسیح صحبت And when کردن. he would get off the box, the next one would stand and tell یکی about دیگه خسته میشه دیگری میاد جای اون صحبت And so میکنه. we just kept rotating around preaching Jesus. بعد شروع کردیم همینطوری با هم دیگه یکی بعد از دیگری شروع کردیم در روی جبه رفتن بشارت دادن. And normally there were only 10 or 15 students. معمولا 10 تا 15 نفر جمع میشدن دور برم که گوش کنن People چی داریم began to میگه. gather and gather and gather. ولی مردم شروع کردن جمع شدن دور And there برم. were several thousand students. 2,000 تا دانشجو جمع شدن. And we had a great move of God's Spirit. و ما یه حرکت عظیم روحانی داشتیم. And so the newspaper for the university came and took pictures and wrote stories about what we were doing. و روزنامه محلی اون شهر اومد و درباره ما مقاله‌ای نوشت. And so that week in the newspaper were pictures of me and my friends preaching and giving our testimonies. پس اون هفته در روزنامه محلی عکس من و دوستان بودش که داشتیم به این چند هزار نفر بشارت میدادیم. So on Friday night I came to my home. پس جمعه شب برگشتم خونه پدر مادرم. And it was very late. خیلی هم دیر وقت بود. And my mother was sitting there. و مادرم منتظرم بود. And I said, Mom, is something wrong? خب مامان اشکالی پیش اومده؟ And she pulls out this newspaper. و روزنامه رو برمی‌داره میاره بیرون. And I went, oh no. نه. And she took a belt and she began to beat me over the head with that belt. شلاق برداشت و با شلاق با کمربند شروع کرد منو کتک زدن. And she beat me out of the house. با اون شلاق من از خونه بیرون کرد. And she said, don't ever come back in this house again. گفت هیچ وقت به این خونه دیگه برنگرد. My heart was broken. قلب من شکست. I loved my mother, عاشق مادرم بودم. but I loved Jesus more. ولی من عاشق عیسی مسیح بیشتر And بودم. I said, I have to follow Jesus. گفتم من باید دنبال مسیح And it برم. was a very difficult thing for me. خیلی سختم برای من بود. But I knew I had to follow Jesus. ولی میدونستم باید پیرو مسیح باشم. So you can see why I was surprised to learn that all of my grandparents from all these generations loved Jesus and were preachers of the gospel. پس متوجه میشه که چقدر شوکه کننده برام بودش که اجداد من، پدر بزرگام و اینا همه مردان و زنان خدا بودن، ولی پدر مادر خودم اینجوری بودن. And so I wondered, how could this happen? پس چجوریه که این چجوری اتفاق You see, افتاده I بود؟ did not know my grandparents because they died before I was born. من پدر بزرگمو نمیشناختم، مادر بزرگمو نمیشناختم چون قبل از اینکه من به دنیا بیام فوت کرده بودن. My father lived way deep in the forest, and so he became ill when I was just a young boy, and then he died a little later, and I didn't know his people. و پدر من در واقع در درون جنگل‌های لوزیانا زندگی می‌کرد و وقتی هم که من خیلی جوان بودم مریض شد و مرد. برای همین مردمان این خانواده او رو نمی‌شناختن. So I didn't know anything about my family. در واقع درباره خانواده پدریم هیچی نمی‌شناختم. And when I learned this, وقتی که اینا رو پیدا it کردم was like this passion in my heart. در واقع یک هیجانی در قلب من به وجود اومد. I needed to learn about my parents, my family. Who was I? من می‌خواستم بدونم من کی هستم، از کجا اومدم. And then I learned about my grandmother. و بعد درباره مادر بزرگم. My grandfather's Şirketten name gifter. was Sam Tippett, just like me. grandfather. Mother's name, grandfather. grandfather. نام پدر بزرگ من درست نام خودمه، سم تیپت.
And so I was named after him. پس نام من نام پدر بزرگم And هستش. my grandfather loved Jesus. و پدر بزرگ من عاشق مسیح بود And he had a heart for God. و قلبش برای And خداوند he بود. would go to the fountain and drink from the و fountain. از آب حیات خداوند دائما می نوشید. And then my grandmother. و بعد مادر بزرگم، The only thing written about my grandmother تنها چیزی که درباره مادر بزرگ من نوشته شده was that she was a woman of prayer. که زن دعاست. My aunt, when she was just a little girl, خاله عمه من در واقع وقتی که یه دختر کوچولو بودش she wrote a story about what happened to her. یه داستانی رو نوشت درباره اتفاقی که بین اون و مادر بزرگش، مادر خودش یا مادر بزرگ سمی بودش اتفاقی She بود. was in the barn and she was working in the barn. توی انبار بوده، داشت توی انبار کار میکرده عمش. And she heard my grandmother talking to somebody, بعد میشنوه که مادر بزرگش داره با این نفر حرف میزنه telling her things that were so personal and so intimate. و یه چیزای بسیار درونی و انفرادی و شخصی رو داره با اون طرف در میون میذاره. And so my aunt thought, who is her mother or my grandmother talking to? بعد میگه که مادرم داره با کی صحبت میکنه، یعنی مادر بزرگ سمی داره با She کی shouldn't صحبت be میکنه. telling anyone those things. این چیزا رو نباید با هیچ کی دیگه در میون بذاره. با کدوم آدم داره حرف میزنه؟ So she went and she looked. پس از درون درهای انباری نگاه میکنه. And do you know what she saw? میدونین چی دیدش؟ She saw my grandmother. که دید مادر بزرگش زانو زده And she was on her knees talking to Jesus, و داره با عیسی مسیح صحبت میکنه. pouring her heart out to Jesus. قلبش داره میریزه برای خداوند. You see, my grandmother knew where the fountain was. مادر بزرگ من میدونست که آبشار حیات کجاست. And my grandmother prayed and sought the face of God. و اون دعا میکرد و صورت خداوند رو جستجو میکرد. I wanted to know more about my grandmother. من میخواستم بیشتر درباره مادر بزرگم So بدونم. I contacted my cousins. و شروع کردم با خانواده‌ام تماس گرفتن. And I said, do you know where the place was under the trees where my grandmother would go and pray? گفتم میتونی من بگی کجا بودش که مادر بزرگم میرفت دعا میکرد زیر درخت‌ها؟ And they said, yes, we know where it was. گفت ما میدونیم دقیقاً اون I کجاست. said, could you bring me there? I want to see it. گفت من میخوام منو اونجا ببرید، من میخوام ببینم اون کجا هست. And I went to that spot. من به اون جایی که مادر بزرگم میرفت و دعا And they میکرد showed me the place where she would go and she would drink from the waters و به من that نشون flowed میدادن from the که throne of God. جایی که مادر بزرگم میرفت و زانو میزد و از آبشار آب حیات خداوند مینوشید. And one of my cousins told me و something. یکی از اقوامم به هم گفت He said he knew an old preacher who knew my grandmother when she was still alive. گفت من یه دونه خادم، یه مبشر قدیم و ایامو میشناسم که میرفت به حضور مادر بزرگت. And he said that when she would go to the church to pray, که وقتی که مادر بزرگ میرفت تو کلیسا دعا بکنه she would pray with such passion با چنان قدرتی مادر بزرگ دعا میکرد that the doors would literally begin to shake. که درهای کلیسا شروع میکرد تکون خوردن. Oh, she knew where the fountain اون was. میدونست که آب حیات کجاست. Very interesting thing. چیز خیلی جالبی بود. I wondered why she prayed under those trees. از خودم سوال کردم چرا زیر اون درخت‌ها داشت دعا میکرد. And then they told me. و به من گفتن چرا. You see, my father had a brother. پدر من یه برادرم داشت. And when he was just a young boy, وقتی برادرش خیلی جوون بودش، my father's brother died. برادر پدرم در سن خیلی جوانی به طور ناگهانی فوت میکنه. And he was buried under those trees. و اون رو در زیر اون درخت خاک کرده And بودن. this is what my grandmother said. و این حرفی بود که مادر بزرگش زده بود. She said, I find that Jesus is the most real at the place of my suffering. گفت من میدونم که مسیح واقعی تر هستش در مکان دردم، در مکان سختیم. See, at the place of our suffering, در مکان سختیمون، در مکان دردمون. that's where the fountain flows. اونجا هستش که رودخونه جاری داره. That's where thirsty hearts go. اونجا هستش که دلهای تشنه میرن. And so my grandmother would go there. اونجا برای همونجا مادر بزرگم میرفت. But now I had this problem. حالا من این مشکل رو داشتم. If this was so about my family, اگه این درباره خانواده من حقیقت داره، what happened to my mother, my father? پس چرا پدر و مادر من اینقدر دور بودن از خدا؟ Why did they turn away? چرا از خدا دور شدن؟ If you go to the fountain and you drink from the fountain and people around you are changed, then what happened to my family? پس اگه مادر بزرگم و پدر بزرگم اینقدر دعا میکردن و مردمی که دعا میکنن
اطرافیانشون رو عوض میکنن، چی شد که پدر مادر من عوض نشدن؟ Well, let me tell you what happened to my family. پس بذار بهتون بگم چه اتفاقی افتاد. 2 years after I came to Jesus, 2 سال بعد از اینکه من ایمان آوردم، my father was very ill and he was dying. پدر من خیلی مریض بود و در حال مرگ بود. And some men came to my house, some men from our church. چند نفر از کلیسای اومدن به خانه من. And they had a Bible in their hands. They went to his house or Went to the house where my father lived. چند نفر از کلیسا رفتن به حضور پدر سمی. And they opened the Bible. و انجیل رو باز کردن. And they led my dad to faith in Jesus Christ. و پدر من رو با ایمان مسیح آشنا کردن. And I began to think about that. من شروع کردم فکر کردم روی این مسئله. My grandmother died in 1942. مادر بزرگ من در سال 1942 فوت کرد. This was 1967. 1967 پدر من ایمان آورد. 25 years after my grandmother died. 25 سال بعد از اینکه مادر بزرگم فوت کرده بود، God answered her prayers جواب دعای مادر بزرگم رو خداوند داد and saved my father. و پسرش رو نجات داد. 25 years. 25 سال بعد از اینکه فوت کرده. And she prayed for my father's children one day. و مطمئنم که برای فرزندان پسرش هم دعا کرده. And she never met my father's son named after her husband Sam Tippett. و هیچ وقت با فرزند پسرش که اسم شوهرش بهش داده بودن آشنا نشد. But 23 years after she died, ولی 23 سال بعد از اینکه فوت کرده بود، her grandson, whom she never met, نوش که اون باهاش هیچ وقت ملاقات نکرده بود، walked into church and sat down in the back. وارد یک کلیسا شد و پشت صندلی‌ها نشست. He was not looking for God. دنبال خدا هم نبود. He was looking for a girl. دنبال دختر بود. But he sat in the back of that church. ولی رفت اون پشت نشست. And all those prayers that had ascended to heaven. تمام اون دعاهایی که اون مادر بزرگ کرده بود یک روز. God opened the windows of heaven. و خداوند درهای آسمان باز نمود. Captured young Sam Tippett. و گرفتش، دستگیر کرد سمی تیپت جوان را. And today he stands here و امروز اینجا واسطاده. and says that there is a fountain و داره اعلام میکنه که بله آبشار that حیاتی وجود داره flows from the throne of God. که از آسمان خدا داره جاری میشه. I'm sure my grandmother never dreamed that young Sam Tippett would go to 80 countries and preach the gospel. مطمئنم که مادر بزرگ من هیچ وقت رویاش این نبودش که نوش یک روز 80 کشور دنیا رو زیر پا میذاره و در اونجا بشارت And میده. I'll tell you one last thing. و یه چیز آخر رو میخوام بگم. When my grandmother was, after she died, بعد از اینکه مادر بزرگم فوت کرده بود، my father was in World War II fighting in that war. پدر بزرگ من پدر من در جنگ جهانی دوم بود و داشت اونجا می‌جنگید And he was here in Europe. و در اروپا بود. And my grandfather was very concerned و پدر بزرگم خیلی نگران پسرش بود. because he had not heard anything for many months from my father. ماها بودش که از پسرش خبر نداشت. He did not know if he was captured or if he was dead. نمیدونست که آیا دستگیر شده یا کشته شده تو جنگ. And my grandfather was so worried. پس پدر بزرگم اونقدر نگران بود. But my aunt who wrote the story about my grandmother, ولی دخترش که اون نامه رو که عمه من میشه اون نامه رو درباره مادر بزرگم نوشته بود، she said to my grandfather, به پدر بزرگم گفتش، Daddy, you don't have to worry. گفت بابا تو نباید نگران باشی. For there have not been enough bullets created in this world strong enough to make it through Mama's prayers. گفت به اندازه کافی تو این دنیا گلوله درست نشده که بتونه از صدی که دعاهای مامان هستش عبور بکنه برای پسرش. And sure enough, my father made it back. و بله 100% پسرش And برمیگرده. not one of my grandmother's children, our grandchildren, our great-grandchildren have ever been killed in a war. و هیچ کدوم نه از پسرانش، نه از دخترانش، نه از نوه‌هاش، نه از بچه‌های نوه‌هاش در جنگ نابود نشدن. Because of her prayers. به خاطر دعاهاش. And this is what I'm saying. پس منظورم این And هستش. by the way, my mother, 25 years later, came to Jesus. و مادر منم ایمان آورد 25 سال بعد. And the last 7 years of her life, she lived for Jesus. و 7 سال آخر عمرش رو برای مسیح صرف And کرد. God saved every member of my و family. تمام اعضای خانواده‌مو My نجات داد. brother, who was an alcoholic, برادر من که الکلیست بود، God set him free. خداوند اون رو آزادش کرد. God saved my whole family. خداوند تمامی خانواده ما رو نجات داد. You see, this poor little woman who lived in the woods, the forest, این زن فقیری که تو وسط جنگل زندگی می‌کرد، she knew where the fountain اون was. میدونست که آب حیات کجاست. She was poor. She didn't have a lot of money. خیلی هم فقیر بود، خیلی هم پول نداشت. She was this mixed race. از یک نژاد نصف سرخپوست و نصف سفید میومد. But I tell you what, ولی میدونین چی؟ she knew where the fountain
was. ولی میدونست که آب حیات از کجا جاری She میشه sought the face of God. و صورت خداوند رو جستجو کرد. And I stand here today من اینجا واسطم امروز because of that woman of prayer. به خاطر دعاهای اون زن. And I tell you, you may not see the answer in your own life. شاید شما جواب دعاهایی که الان میکنید با چشمان خودتون هیچ وقت نبینید، God will hear you. ولی خداوند میشنوه And دعای God شما will answer you. و خداوند جواب دعاهای شما رو خواهد If you داد. will go to the fountain and you will drink. و اگه به آب حیات خداوند برید در حضور او بنوشید، All those around you will go to the fountain. یک روزی تمام اون افرادی که براشون دعا کردید اونها هم به حضورش همون And میان. God, when they get thirsty enough, بله وقتی تشنه شدن به اندازه they'll go کافی to the fountain میان that you drank from. که شما از اونها از همون جایی که شما نوشیدید اونها هم خواهند اومد. Amen. آمین. Amen. Amen. Amen.